Ya bu ne biçim tehdit böyle şefim? Onur sakin. Onur lütfen Sakin. Hocalarım burada Onur lütfen. Ayrıca tam olarak tehdit olmayabilir. Sonuçta o kadar nadir bir ameliyat ki merkez hastanenin bunda yer almak istemesi çok normal. Ben öyle iyi niyetli bir taraftan söylediğini düşünmüyorum. Açıkça ameliyatı gözetleyip kontrol altına almaya çalışıyor. Doğru. Ya bir de abuk subuk tehdit etmiyor bizi. Etmedi mi? Onur ne yapıyorsun? Sakin Etti. ol. Onur, Sakin, Onur burada sakin. hocalarım var. Onur biraz Sakin. saygı. Bence iki teklifi de reddetmeliyiz. Leyla hocam. Sevgili hocalarım. Lütfen bakın bu ameliyat bizim hastanemiz için çok büyük bir şans. Ve eğer bu ameliyatı Hakan Hoca gerçekleştirirse onun ne kadar büyük bir cerrah olduğunu herkes görecek. Öyle değil mi hocam? Kararı yönetim kurulu aldı. Kurul Erol Bey'in ameliyatını Gümüşok'ta yapmamı istediğinde bir şekilde onları ikna etmiştin ama şimdi ne hikmetse bir şey yapamadın öyle mi? Yapmadım. Yapamadım değil, yapmadım. Vay. Peki neden? Çünkü ekibine güvenmiyorum. Ekibime güvenmiyorsun. Bu cümle Yalçın'ın mı yoksa senin mi? Benim. Yalçın'a buraya gelmesini de ben söyledim. Arzu, ne yapmaya çalışıyorsun? Ben sadece Erol Bey'in iyiliğini istiyorum Hakan. Ama Yalçın'la beraber. Yalçın beni dinlemek zorunda. Sen de öyle. Yoksa bu hastane içindekilerle birlikte tarihe gömülür. Bilmiyorum. Peki ekibi değiştirmeyi düşünmez misin? O ne demek öyle? Yani Ay Yalçın'ın dediği şöyle haklı olabilir. Eğer bu ameliyatta yanlış bir şey olursa sonuçta onların dediğini yaptığın için sorumluluğu da bölüşmüş oluruz. Turgut. Yine bizim şu anda her koşulda ve durumda Hakan'a yardımcı olmamız lazım. Ben kendi kısmımı 5 dakika indirebilirim. Bu yeterli olur mu? Sen ne diyorsun ya? Hele şükür ya, hele şükür. Gel. He? Harika. Evet, yok mu azaltan? Hadi pamuk eller tahtaya. Hadi. Hadi hanımlar, beyler. Mine hemşire. Yani ben şu an bir sayı söyleyemiyorum ama elimizden geldiğinden daha da hızlı oluruz. Ne diyorsun Onur? Siz hiç merak etmeyin Hakan Hocam. Biz gelecek olan hemşirelerden çok daha ileride bir yerde oluruz. Aslanım be. Ona şüphe yok zaten. Bravo, çok iyi. Evet. Turgut Hocam. Turgut Hocam, bak. Biz o ameliyathaneye gireceğiz ve daha önce ne yapıyorsak aynısını yapacağız. Sen olmadan ben bunu başaramam. Arkadaşlar, ben bu ameliyatı 6 saatte yaparım dedim çünkü amacım bu ameliyatı sizinle birlikte yapmaktı. Diğer insanlar sizlere baktıklarında ne görüyorlar bilmiyorum ama ben size baktığımda şunu görüyorum. Siz çok yetenekli ve çok özel bir ekipsiniz. Sakın. Zaten bunlar benim ağzımdan zar zor çıktı. Bir de alkışlamaya kalkma lütfen. Hakan Hocam, bakın ben bunu her gün ve her dakika söylüyorum, inanın buna. Ama ya siz söyleyince böyle kulağa daha güzel geliyor be hocam. Peki canlı ameliyat konusunda emin misin? Bazen o kadar can sıkıcı oluyorsun ki. Teşekkürler. Bekle. Alo Yalçın. Canlı ameliyat teklifini kabul ediyorum, evet. Yalnız Erol Bey'in rızasını alman lazım. Sonuçta hastanın rızası olmadan olmaz. Ha oldu ki alamadın artık şansına küs. Şimdi ne yapacaksın? Mazeretin de kalmadı. Sihirli kelimeyi söylerdin. Turgut ve kaprisi.
Turgut, senin evet demen çok önemli. Ben ameliyata sedatifle başlayacağım. Ve kendimi 6 saate göre ayarlayacağım. Eğer bu iş uzarsa bu beni de çok büyük riske sokar. Dolayısıyla hepimizin elini çabuk tutması gerekecek. Başka çare yok. Budur ya. Bu. Oh be, oh. Tamam. Ne kanırttın be? Evet. Evet arkadaşlar. Hadi şu işi yapalım. Tam da tahmin ettiğim gibi canlı yayını tercih etti. Şimdi sıra sende. Erol Bey'i ikna et. Hakan'ın tekrar araya girip bizi engellemesine izin verme. Tamam. En iyi doktorları ayarlamanı istiyorum. Hiç merak etme. En iyi ekibimle orada olacağım. Ameliyatı her şeyiyle, ayrıntılarıyla inceleyeceğim. Merak etme. Her şey yolunda olacak. Sana güvendiğim için pişman olmak istemiyorum. Olma o zaman. Umarım. Yoksa ikimiz de çok üzülürüz. Ömer, Efendim? ameliyatla ilgili fikrini değiştirdiğini neden benden sakladın? Yani... Böyle planlı bir şey değil ya. Sonuçta bu ameliyatın olması gerekiyor. Ben de olanları biraz düşündüm. Hakan Hoca göze alıyor. Hasta da ameliyat olmak istiyorsa yapacak bir şey yok. Öyle senden sakladığım bir şey yok yani. Ekibi yarı yolda bırakamazdım. Ama sen öyle içindeki her şeyi bana söylüyor musun? Yani benden sakladığın hiçbir şey yok mu gerçekten? Yalçın Hoca Medya teyzenin tedavisiyle ilgili ne söyledi, ne adı demiştin? Pardon. Efendim? Tamam. Tamam çıkıyorum hemen. Gidiyor musun? Nereye? Evet. Annemin yanına gidiyorum. Yalçın Hoca gelecekmiş bir 2 saate. Gümüşok'a götüreceğiz onu. Doğru unuttum. Yani pek içime sinmiyor ama Pelin Hoca tedavinin orada daha iyi olacağını düşünüyormuş. Nasıl, sen Pelin'le mi konuştun? Yok. Yalçın Hoca'yla konuştum da. Sen neden şaşırdın bu kadar? Yok, şaşırmadım. Yani iyi olacağını düşünüyor dedin ya, hani Pelin dedi. Pelin'le konuştum sandım. Emin misin? Yani sen demin bana annemin tedavisiyle ilgili bir şey soruyordun. Yok, öylesine. Yani Yalçın Hoca ile konuşacaksın tabii. Niye Pelin'le konuşasın? Yani onunla sonra konuşursunuz. Ameliyat bir geçsin de. Değil mi? Evet, doğru da ben... Sanki bana pek doğruları söylemiyormuşsun gibi geliyor. Sen benden bir şey mi saklıyorsun? Hayır canım, ne alakası var? Yok öyle bir şey. İyi. Görüşürüz. Görüşürüz. Canlı ameliyat mı? Yani ameliyatımı seyircilerin önünde mi yapacak? Evet Erol Bey. Kimin fikri bu? Kesin Yalçın'ın işidir. Yine kim bilir ne altlar karıştırıyor. Aslında bu yönetim kurulunun kararı. Ama fikri onlara ben verdim. Sen mi verdin? Evet, ben. Sebep? Çünkü Hakan Hoca'nın ekibine yeterince güvenmiyorum. Başka bir seçeneğimiz daha olsun istiyorum. İşler ters giderse müdahale edebilmek istiyorum. Merak etmeyin, ameliyatı izleyecek olanlar Gümüşok'un en iyi kalp ve damar cerrahları. Bu sadece bir önlem. Tedbirli olmanın kötü bir yanı yok bence. Peki Hakan Hoca ne dedi? Kabul etti. Hemen mi? Ben biraz ısrar ettim. Erol Bey, benim için sizin sağlığınız Hakan Hoca'nın mutluluğundan önce geliyor. Hakan gücenecek diye sizin hayatınızı tehlikeye atamam.
Sen beni gerçekten seviyorsun galiba. Çok saygı duyuyorum diyelim. Öyle diyelim. Üzmeyelim. Hakan Hoca kabul ettiyse ben de itiraz etmeyeceğim. Ömer nerede? Murat. Ya onun için söylemiyorum, merak ettim. Çocuk sabahtan beri yok ortalıkta. Annesini almaya gitti. Yalçın Hoca Gümüşok'a nakledecekmiş. Ya tamam anladım. Niye sormadım diye böyle yapıyorsun şu anda ama ne yapabilirim Murat? Sordum zaten Yalçın Hoca'ya. Tamam. Yani tamam diyorsun ama aslında bu işi niye sorup soruşturmadın? Neden adam gibi öğrenmedin falan dememek için 40 takla atıyorsun. Şu an ben farkındayım bunun. Ben mi? Murat tamam lütfen bak üstüme gelme gerçekten. Hem ne yapsaydım sordum. Zaten beni tersledi gel kendin bak istiyorsan dedi. Ya ne yapabilirim ya? Adamın karşısına mı dikileyim, hastaneye mi gideyim, ne yapacağım? Sakin ol şampiyon. Ben öyle bir şey söylemedim. Sen adama sormuşsun, o da sana cevap vermiş zaten. Evet kızdı bir de. Yani koskoca Yalçın Hoca'nın senden korkup sana yalan söyleyecek hali yok herhalde. Değil mi? Bilmiyorum. Ama öğreneceğim. Ne demek o? Ne yapacaksın? Murat bak konuşup sorular sorup zaten kafamı karıştırıyorsun. Ondan sonra ne yapacaksın? Görürsün ne yapacağımı. Ben mi konuşuyorum? Sen konuşuyorsun sabahtan beri. Ne kafanı karıştırması ya? Yemeyecek misin bunları? Yemeyeceğim. Yok yemezsen yeme. Konuş. Al sen ye. Heyecanlı mısınız? Yok. Neden? Olmalı mıyım? Yok olmayın tabii de. Kalbinizi ne kadar az yorarsanız bizim için de sizin için de o kadar iyi. Anladım. Duydum ki yönetim kurulu senden zahmetli bir talepte bulunmuş. Sen kabul ettiğin için sesimi çıkarmadım. Senin için bir sorun yok değil mi? Yok benim için bir sorun yok. Yani canlı yayında ameliyat yapıp yapmamak benim için çok önemli değil. İşin açığı ama benim şu anda endişelendiğim tek şey var, ameliyat süresi. Heyecanlı mısın dedin. Ama sen benden daha heyecanlısın. Bak doktor, bir kere söyledim, bir kere daha söyleyeyim. Eğer işler ters gider de masadan kalkamazsam gözüm arkada kalmayacak. Çünkü biliyorum ki sen elinden geleni yapıyorsun. Yine de biz böyle ihtimalleri çok dillendirmeyelim, düşünmeyelim. Biz şimdi sizin iyileşip de taburcu olduğunuz güne odaklanalım. Zaten böyle başarısız olma ihtimalini düşünmek de çok hoş bir şey değil. İşin açığı bana da pek yakışmıyor. Belki bir fırsatım daha olmaz. Şimdi söyleyeyim de içimde kalmasın. Ben senden razıyım doktor. Sen sadece iyi bir doktor değilsin. Sağın solun pek belli değil ama aslında çok iyi bir insansın. Biliyorum bunu söylenmesini istemiyorsun ama öyle. Ben belki bu ameliyattan sağ çıkamam. Ama bil ki seni tanımak benim için bir şerefti. Hakan. Hakan. durur Odaya musun? çıkmam lazım. Tamam takip et beni. Senin de gördüğün gibi Erol Bey'in canlı ameliyata itirazı yok. Ya ben senin kendini rahat hissetmeni istiyorum. Biliyorsun her şey Erol Bey'in sağlığı için. Bu süreçte ben Yalçın'ı olabildiğince sizden uzak tutacağım. Nasıl olacakmış o? Beni dinleyecek diyelim. Benim tanıdığım Yalçın kimseyi dinlemez. Ya çok pis kullanılıyorsun ya da elinde ona karşı kullanacağın çok büyük bir koz var. Her şeyi bir tarafa bırak. Ne ben ne de diğer doktor arkadaşlarım sizin oyununuz için birer piyon değiliz. Ve sakın şunu aklından çıkarma. Bu ameliyat biter bitmez senden de Yalçın'dan da kurtulacağım.
Ömer, çantamı unuttum. Tamam, ben hemen alıp gelirim. Sen otur şöyle. Hocam ben bir gidip hemen... Tabii. Bu tedaviye daha ne kadar devam edeceksiniz hocam? Bilmiyorum. Pelin karar verecek. Onun ihtisas alanı. Pelin Hoca takip ediyor anladığım kadarıyla durumu. Öyle mi? Evet. Neden? Yani Ne demeye çalışıyorsun Leyla? Pelin Hoca Medya Hanım'ı hiç tanımıyor. Görmemiş. Medya Hanım'ın Gümüşok'ta da kaydı yok zaten hocam. Sen beni neyle suçluyorsun? Ben sizi suçlamıyorum hocam. Ben sadece Sadece ne? ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Peki sence ne oldu ya? Bilmiyorum. Ne olduğunu sana ben söyleyeyim. Medya Hanım tedaviye uygun bulunmadı. O yüzden hastanede kaydı yok. Uygun bir donör arıyoruz. Bulunduğu an... Uygun bir karaciğer bulunduğu an... Karaciğer nakli yapılacak. Erol Bey'in ameliyatı Erol Bey kadar Ömer için de önemli. Böylesine önemli bir ameliyat öncesinde moralini bozmak istemedim. Aklını karıştırmak istemedim. Ama eğer istersen sen söyleyebilirsin. Getirdim. Al anneciğim. İyi yolculuklar. Yine gelin olur mu? Tamam. Sana söylediklerimi unutmayayım mı? Tamam. Ben ameliyattan sonra gelirim. Tamam mı? Ben iyiyim. İyisin, biliyorum. Sık sık ararım seni, görüntülü konuşuruz. Akşamları yemek yemiyorsun, mutlaka yemen lazım biliyorsun. Geleceğim ben yanına. Ömer'im. Yavrum. Hakkını helal et olur mu? Anneciğim söyleme öyle şeyler. Benim senin üstünde ne hakkım var ki? Merak etme. Annen emin ellerde. Ameliyata 4 günümüz kaldı. Görevimiz nereden kısarsak ameliyatı 1,5 saat daha hızlandırırız onu bulmak. Ben kendi kısmımı 25 dakikaya indirdim. 30 dakikadan yani 5 dakika kısalttım. Tamam. Kendi kısmını 25 dakikada bitirebileceğinden emin ol ve zamana sadık kal. Tamam. Leyla hocam, tomografiyi iyice inceliyorsun ve kanülü nereye yerleştireceğini bul. Tamam hocam. Hatta sen tomografiyi ezberle. Ezberle ki geceleyin zihninden antrenman yapmaya devam et. Tamam. Mine hemşire, Onur hemşire. Sizin bizi hızlandırmak için yapabileceğiniz bir şey var mı? Biz çalışmaya başladık. Süre? Yani hocam birkaç deneme daha yapmamız lazım. Ondan önce bir şey söyleyemem maalesef. Tamam o zaman netleşince muhakkak görüşüyoruz. Turgut hocam. Hocam.
Ne durumdayız? Ben tamamım. Sadece birkaç detayın üzerinden geçersek hızlanmamız daha kolay olacaktır. Tamamdır. Arkadaşlar bir beni dinleyin. İşinizi gücünüzü bırakın bir dinleyin burayı. Önümüzdeki 4 gün çok önemli. Biz ne kadar hazır olursak o kadar hızlı oluruz. Unutmayın. Zamanla yarışıyoruz. Hadi devam. Devam. Berna, dikiş setini getirir misin? Tamam hocam. Meşgul değilsin değil mi? Efendim? Bana mı dediniz? Başka birini görüyor musun şu anda? Hayır. Eğer diyorum müsaitsen gelip bana dikiş için yardım eder misin acaba? Tabii ki. Deri altına kısa, deriye de uzun atman gerektiğini biliyorsun değil mi? Evet, biliyorum. Kes. Sen tıp okuduğuna emin misin? O kadar kısa mı kesilir? Panik yaptım, özür dilerim. Kes. Ya ne yapıyorsun? O kadar uzun tutulur mu? Çok özür dilerim, üzgünüm. Üzgün olma Alperi. İşinde iyi ol. Kanadı temizle. Tabii. Kanıyor mu? Hareket etmeyin lütfen. Merak etmeyin. Yaraya iğne girdiği zaman kanaması gayet normal. Dikiş bittiği zaman hiçbir sorun kalmayacak. Emin Peki, olabilirsiniz. Konsantre olsana biraz. Tamam, şimdi yapacağım. Berk hocam, bir sorun mu var? Yok, sorun yok. Ben yapamadım, sorun yok. Tamam, ben yaparım. Şöyle alayım sizi, Ayper hocam. Hocam siz diğer hastalarla ilgilenin, burasını ben hallederim, tamam? Merak etmeyin siz. Tamam mı? Niye dikilip duruyorsun hala? Diğer hastalarla ilgilenmeni söylemedim mi sana? Ay, çok özür dilerim, çok özür dilerim. Alperi. Gümüşok'la temasa geçelim. 2 saat içinde tüm kalp damar cerrahlarını toplantı odasında görmek istiyorum. Yalçın Hocam 2 saat diyorsunuz ama yol zaten 2 saatten fazla sürüyor. Hiç mazeretsiz. Hepsi burada olsunlar. Ayrıca onlara ameliyat günü sonrasındaki ve öncesindeki bütün ameliyatları iptal etmelerini söyle. Ama bu onların takvimini epey bir zora sokacaktır Ne Yalçın Hocam. diyorsam onu yap Bülent. Şuraya. Tamam Yalçın Hocam. Doktorlarımızı otelin en iyi odalarına yerleştirin. Onlara da küçük bir tatil olmuş olur. Böylece seslerini çıkarmazlar. Doğru söylüyorsunuz Yalçın Hocam. Çok iyi düşünmüşsünüz. Erol Bey'in evrakları hazır mı? Hazır çoğaltılıp dosyalanacaklar. Madem Hakan giymeye çalıştığı elbisenin görünmez kumaştan olduğunu söylediğimizde bizi kâale almıyor. O halde biz de ona seyirci toplarız. Öyle değil mi? Berk. Senin Hakan Hoca ile aranda bir şey mi oldu? Toplantılara da gelmiyorsun. Hakan Hoca seninle konuşmuyor. Ben odadan çıktıktan sonra ne konuştunuz? Siz ekibi de bıraktın. Bir şey konuşmadık. Sadece ameliyata girmek istemediğimi söyledim. Sen baş asistan olmak için yalvarıyordun. Ne oldu? Neden birden fikrini değiştirdin? Ne zaman yalvarmışım ya? Kim söylüyor bunu? Hakan Hoca mı söylüyor? Hayır kimse söylemedi. Ben kendim duydum. O zaman yanlış duymuşsun. Ya da uydurmaya müsait bir beynin var demek. Peki Alperi'ye olan davranışların? Onu da mı uyduruyorum ben? Ne varmış Alper'e olan davranışlarında? Sırf senin değil beni dikkate aldığı için bela oldun değil mi o kıza? Kime nasıl davranacağımı sana mı soracağım ben? Ha? Ayrıca sen ne sıfatla karışıyorsun bana? Alper'in hamisi falan mısın? Hem onun ağzı yok mu ya? O kendisi söyleyemiyor mu bana bunları? Bak bunu ilk ve son kez söylüyorum. Bir daha konuşmayacağım bu konuyu. O kızı rahat bırak. Tamam mı? İstediğimle, istediğim gibi konuşurum. İşine bak. Yuh. Alperi yüzünden kavga ettiler resmen.
Bunu da böyle oturtunca olmuş oluyor hocam. Tamam. Çok teşekkür ederim valla. Şimdi oldu. Rica ederim Alper hocam, ne demek. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Onur, bana Alper hocam demene gerek yok. Ya şimdi Mine şefim buna pek müsaade etmeyebilir. Tamam, haklısın. Ama Mine hemşire olmadığı zamanlarda bana ismimle seslenebilirsin. Hem ne yani öyle mesafe varmış gibi. Biz arkadaşız sonuçta, değil mi? Onur, ne oldu? Ya sen baya doktorsun ya. Yani? Ya ne bileyim yani hani böyle doktorlar doktorlarla, hemşireler de hemşirelerle arkadaşlık yaparlar yani. O geldi bir an aklıma. Ben niye böyle bir şey söyledin ki şimdi? Ya boş ver ya, ben saçmalıyorum. Çok önemli bir şey değil. Onur, sen benim için gerçekten çok kıymetlisin. Beğenmedin mi? Neyi? Sana aldığım hediyeyi takmamışsın da. Ha, çok beğendim. Ben sadece çalışırken bir şey takamıyorum. Ki zaten takmamam daha doğru olur. Yoksa çok beğendim. Tekrar çok teşekkür ederim. Rica ederim. Ben hastaya bakayım. Tamam. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Doktorlarla hemşireler arasındaki ilişkiler her zaman çok zordur. Anlamadım. İşin diyorum. Çok zor. Doktor olan biri seninle bir gelecek düşünür mü zannediyorsun? Siz bu konuda çok tecrübelisiniz galiba Bahar Hanım. Kendinizden çok emin konuşuyorsunuz. Tecrübeli olmaya gerek yok. Az önce gördüm sizi. Aldığım bilekliği bile takmamak için bahane uydurdu. Ne zannediyordun ki? Neye hevesleniyordun? Başından beri ilgi gösterdi mi sana? Göstermedi. Neden biliyor musun? Çünkü bir gün buraya doktor olarak döneceğini biliyordu. Niye seninle zaman harcasın ki? Alper öyle biri değil. Ah canım benim ya. İstersen kendisi için kavga edenlere dön bir bak. Bir yanda Ömer, diğer yanda Berk. Koskoca başhekimin oğlu. Vallahi helal olsun kıza. Gerçi ben anlamıştım, aralarında bir enerji vardı. O kavga etmeleri falan hep ondan. Benim çok fazla işim var Bahar Hanım. Sizin bu saçmalıklarınızla uğraşacak vaktim yok. Kolay gelsin. Saf. Medya Hanım'ın yatışı tamam. Ona 0 grubu uygun bir karaciğer bulmamız lazım. Donör listesini incele. Bu işi sessiz hallet. Kimsenin haberi olmasın. Ama Arzu böyle tepemizdeyken bu biraz riskli değil mi Yalçın Hocam? Farkındayım. Kılıfını uyduracağız artık. Bu işin acilen halledilmesi lazım. Tamam Yalçın Hocam. Sessizce halletmeye çalışacağım. Ama bir sorun olursa... Olmasın Bülent. Arzu yeterince canımı sıkıyor zaten. Bir de sen sıkma. Tamam Yalçın Hocam. Aort göğüs kemiğine çok yakın, görüyor musun? Boşluk çok küçük. Evet, yani en ufak bir hata bizim aort damarını kesmemiz anlamına geliyor. Peki aort damarını kanüle edemezsek ne yapacağız? O zaman tüpü uyluk atar damarına yerleştiririz. Bravo. O yüzden operasyon başlayınca yapman gereken ilk şey uyluk bölgesini steril hale getirmek. Tamam hocam. Ha Leyla. Ha. Baksana bir. Ne oldu? Acayip bir şey oldu. Murat ne oldu söyler misin? Süründürme söyle hadi. Tamam söylüyorum abi. Seninkiyle Ömer'le ilgili. Seninki ne? Seninki ne ya? İyi ki bir sır verdim sana, daha gün doğmadan ifşa alıyorsun. Ya tamam abi sinirlenme hemen. Zaten duyduklarından sonra duyguların aynı seyrine devam eder mi emin değilim. Bana verdiğin sırrın hükmü kalmayabilir yani. Ne diyorsun ya? Ne oldu? Ya sen dedin ya bana Ömer Ayperi ile ilgili falan diye. Evet dedim ama sonradan saçmaladığımı anladım. Saçmalamamışsın. Ne? Yani şüphelerinde haklısın sanırım. Hatta Ömer değil, Berk'in de maili var gibi Ayperi'ye. Nasıl ya?
Demin kavga ederken gördüm ikisini. Baya atarlı giderli konuşup paylaşamıyorlar gibiydi kızı. Yok sen kızdan uzak duracaksın, yok ben yakın duracağım. Hayır benim anlamadığım nasıl bu kadar hızlı oldu? Hem de ikisi birden. Hadi diyelim ki hoşlandıkları tip aynı ama o da mümkün değil ki. Ayperi ile senin benzeşen bir yanınız yok. Var mı? Ha bence bu sınıfta yeni kız sendromu. Hani sınıfa dışarıdan bir kız gelir de onu paylaşamazsın ya. Öyle gelip geçici bir şey yani. Çok ciddiye alacağın bir şey değil Leyla. Takılma çok. Leyla benim söylediklerime bakma. Yani dışarıdan gelen hep böyle yeninin bir çekiciliği vardır ya onun gibi bir şey. Geldim şefim. Neredesin Onur? Özür dilerim. Geç kaldım. İyi misin? İyiyim. Tamam sen öyle diyorsan öyledir. Başlayalım o zaman. Sternum testeresi kullanılacak telleri kesmek için. Bunu da alıyoruz. Hakan Hoca genelde bunu kullanıyor. Şefim çok özür dilerim. Tamam Onur al. Çok özür dilerim gerçekten. Tamam devam Gerçekten edelim. özür dilerim. Tamam devam edelim Onur. Tamam. Onur. Özür dilerim. Onur ne oluyor? Bir şey yok şefim gerçekten. Nasıl bir şey yok? Onur bak çok önemli. Hakan Hoca da ben de sana çok güveniyoruz. Kafanın dağılmaması gerekiyor. Ya şefim ben yapamayacağım bunu belli ki. Benim yerime başkasını bulun lütfen ya. Beceremiyorum işte. Ne demek beceremiyorum Onur? Burada kalmış 2 gün ameliyata. Beceremiyorum olur mu? Biz senin arkandayız deyip şimdi çekiliyorum demek yakışır mı? Anlıyorum tamam özel bir durumun var. Anlatmak da istemiyorsun. Ama senin yerine koyacak kimse yok şu anda Onur. Kendine gel. Bana bak. Onur git. Kafanı mı dağıtıyorsun? Hava mı alıyorsun? Git 1-2 saat. Dinlen. Konsantrasyonunu topla. Buraya gel çalışacağız tamam mı? Tatlım ben arayacaktım aslında seni ama biliyorsun işte benim durumları. Dağın başına geldim. Ya medeniyet getiriyorum sorma. Yok maalesef. Senin kadar güzel kimse yok. Gerçi var bir iki bir şey aslında ama onlar da çok gariban ya. Ne? Ne biçim konuşuyorsun lan sen? Ne oluyor be Kimsin kendine oğlum sen? Şş, alo kendine gel. Gebertirim oğlum seni. Bana bak doğru konuşacaksın. Yoksa seni öldürürüm bak. Konuşmuyorum. Ulan sana mı soracağım peki git. Kendine gel. Berk ne oluyor? Ne bileyim ne oluyor elemanına sor. Hemen bu adam hakkında tutan. İndir lan elini. Onur. Doktor nasıl böyle davranabiliyor? Terbiyesiz herif. Onur. Hava almaya çıkacaktın. Ferin Hocam canlı yayın ekibiyle iletişime geçildi. Tamam Yalçın Hocam. Tüm sürecin kayda alınması lehimize olacaktır. Ameliyata giren doktorlar için ayrıca tutanakta tutulacaktır. Her birinin mesleki ehliyetinin iptalini isteyeceğiz. Çok yerinde bir karar Yalçın Hocam. Yapmaya çalıştıkları şey tıp etiğine uymuyor. Test sonuçlarına bakınca hastayı resmen deneysel bir operasyonda kullanıyorlar. Üstelik 6 saat. Bu büyük bir hayal. Ameliyat günü her birinizin 1 saat öncesinden orada olmanızı isteyeceğim. Şimdi müsaadenizle başka bir toplantıya yetişmem gerekiyor. Bundan sonrasını Ferin hocamız anlatacak size. Müsaade sizin Yalçın Hocam. Yalçın Hocam. Yalçın Hocam. Bir şey çok merak ediyorum. Canlı ameliyat yapmaya nasıl ikna ettiniz? Yani biliyorsunuz intihar bu. Ben değil, dostları ikna etti. Demek ki onlar da yapılan işin yanlış olduğunu düşünüyorlar.
Pek öyle değil. Aslında onunla ameliyata giriyorlar. Feridun hocam, bu tutanak işini ne Arzu Hanım ne de Ulu Çınar'dan hiç kimse bilmiyor. Öyle de kalmalı. Aksi takdirde sorumlusunu bu masadan ararım. Merak etmeyin. Merak etmeyin hocam. Kolay gelsin. Size de teşekkür ederim. İyi günler. Leyla hocam kolay gelsin. Teşekkürler. İşlerim biraz uzadı, gelemedim hemen. Sabah yardım edeceğim demiştim. Yok, gerek yok yardım etmene. Ben kendim hallediyorum zaten, sorun yok. Ama sabah dedin ya. Şu an çalışmaya çalışıyorum. İzin verir misin lütfen? İyi tamam çalış. Ya gerçekten ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum, biliyor musun? Sabah benden yardım istedin. Geldim, ben de şimdi sana arkadaşça yardım etmeye çalışıyorum. Arkadaşça. Benimle arkadaş olmayı istediğin kadar Berk'le de arkadaş olmayı isteseydin keşke. Berk mi? Berk ne alaka ya? Varmış bir alakası demek ki. Berk ekipten uzaklaştırıldı. Bunun ikimiz de farkındayız, değil mi? Evet de bunun bende ne ilgisi var? Belli ki sadece seninle ilgisi yok zaten ama bunu Berk nereden bilsin, değil mi? Siz ikiniz kavga ettiniz ve Hakan Hoca onun yerine seni seçti. Sen de Berk'ten intikamını böyle aldın. Leyla ben neden böyle bir şey yapayım ki? Ömer lütfen yalan söyleme, olur mu? Hesabım buydu, biliyorum. Hesabım mı? Hı. Ben kimseyle bir şey konuşmadım. Hakan Hoca'ya da hiçbir şey söylemedim. Zaten neden böyle bir şey yapayım ki? Bilmiyorum neden. Demek ki Berk'le paylaşamadığınız bir şey var. Bir düşün istersen, çünkü benim aklıma bir şeyler geliyor. Ya sen bana ne demeye çalışıyorsun? Ben kimseden intikam falan almaya çalışmıyorum. Tamam Ömer, duymak istemiyorum lütfen. Ben sana bir şey de demek istemiyorum. Nasıl gidiyor? Bilmiyorum. Bilmiyorsun. Anladım. Bir şeyler ters gittiğinde Yalçın bu kozu kaçırmayacaktır. Bunu biliyorsun ama, değil mi? Bir şey mi oldu? Çocuklar dağılıyor. Belki de başka bir çözüm bulmalıyız. Ne gibi bir çözüm? Bilmiyorum. Turgut haklı olabilir. Biz sana engel oluyor olabiliriz. Başaramayacağımı mı düşünüyorsun? Ne saçmalıyorsun? Ben seni uyarmaya çalışıyorum. Belki de Yalçın haklıdır. Yeteri kadar donanımlı değiliz belki de. Yalçın haklı mı? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Sen Yalçın tarafına mı geçtin? Tamam. Tamam, saçmaladım. Özür dilerim. Ya, beni biliyorsun. Seni biliyorum diye benimle istediğin gibi konuşamazsın. Ben sana yardım etmeye çalışıyorum. Biliyorum. Madem yardım etmeye çalışıyorsun, lütfen bunu yapma. Lütfen. Benim senin kadar hızlı bir ameliyat hemşiresi bulmam imkansız. Benim hızıma ancak sen yetişebilirsin. Ameliyata az bir zaman kaldı Mine. Şu anda acabalar için, keşkeler için çok geç. Ve bizim şu anda ihtiyacımız olan son şey şüphe. Evet, haklısın. Haklısın. Özür dilerim. Ben panik oldum. Gel. Başaracağız. Başaracağız. Başaracağız.